perkenalkan, nama saya Hana, perawat kamu ya. Hari ini mau melaksanakan edukasi. Pertama, apakah ibu bersedia di edukasi? Dicenang begitu. Dicenang begini. Bersedia ibu? Dicenang mawon. Satu lagi. Bapak Asma ini itu tanda tangan. Siap-siap. Jadi ya Bu, saya jelaskan tentang apa itu DBC. DBC itu penyakit yang diderita nafas saat ini. Kalau dalam bahasa orang Jawa namanya flek. Ibu flek. Nah, itu disebabkan oleh namanya bakteri Mycobacterium tuberculosa. Model itu. Gejalanya itu Pak batuk. Selama lama gitu batuk lama, terus kadang sesak nafas, batuk berdahak, campur darah, nafsu makan menurun, berat badan juga menurun, model itu Untuk pencegahannya yaitu tetap gunakan masker nih Pak, Bu. Masker tetap dipakai, cuci tangan, sama etika batuk nanti saya jelaskan di sini. Terus minum obat teratur, model itu Yang lainnya itu makan gizi juga harus yang mahal, itu boleh. Terus di rumah harus ada ventilasi yang cukup, jendelanya harus dibuka. Terus berjemur, olahraga sama tidak merokok Pak. Untuk yang kedua yaitu cuci tangan Bu. Cuci tangan nanti 6 kali seperti ini Terus etika batuk yang benar harus pakai masker. Ini pertama benar. Jangan pakai tangan langsung gini Pak. Terus kalau tidak ada masker boleh pakai tisu. Nanti tisunya dibuang di tempat sampah. Terus kalau nggak ada tisu, nggak ada masker, boleh pakai sini Bu. Sebelah sini. Ngoten itu ini saya contohkan untuk etika batuknya. Di sini ada ini pakai tisu. Yang kedua pakai lengan bagian dalam, terus yang ketiga pakai masker. Setelah itu jangan lupa cuci tangan. Terus selanjutnya isi kuesioner Bu, untuk mengetahui seberapa paham dengan sama apa yang saya sampaikan di sini. Monggo.